Pats molia tua ni tayau. Pats Alofa tangata na yo otafa mai fai good morning. Ai good morning wa mai oe. Hallelujah. Malo le usu ni tayau su bol ni tayau malulu. Hallelujah. Hallelujah. Euile malulu. Eui foile. Malingi wanga ya avi ya le tua utato felo. Tapena loloto ni tayau ya wale taulanga o viinga le seisi mea e maua le tangata e ave male atua o lau taulanga na tsau mo o lo lima o lau tupe yo mea le atua amene amene lau sanuisi na fia faina ni yo mea fo ya le atua o taulanga uma ye o fo mo loto le tangata amen. Ai lava semea tau oe lava ia ave male tu. E vai tangata na yo otafa na ole bi inga mea tau oe. Mea na tapena oe ia, mea na oe ia ave male atua. Tupe mea ai vainu mea le atua. A ole mea tau tangata lava ia na create mai lona loto ia maua mai lona loto nei taiao. Tapena vai tau langa mole na. Ono suma luatu se Isaia tu simasani aisel manaya nei taiao poi ono Jerusalem mai wo otofia ele ole lunga upa la to tele fa longo e ato le ao e ato fo il po ai fa pe la pe o to e tau win neli I want to feel mu o to I will for nei tu atu ya te ia feel mu se ia fa ma wina e Masa ia faya Jerusalem ma vi inga ile lalolang. Hallelujah. Awone fifile mulo loto ile tayao. Sawo er tangata tu fa pulu banga mole malo samoa. Mole atunu. Mole lalolangi atoa. Mole aingo keriso le uso kerisiano. Ngata fo le mo launga luenga tu ai mo launga luenga. Tu ai mo lo ainga. Tuai mo fa fita uli na tono lo ainga ole ala mal fa la belave ole mai hallelujah ole ala mal toinga difficulty na tono lo ainga saula ta tu fa tasil nei taiao I want to say feel mu lo loto I feel na watu ya tamai nei taiao se ia fa mawina ule ale tua i no siona male la langi atoa ia iloa ile la langi atoa le vi inga ole tua hallelujah Saunia tapuai
Glory to God. God bless you. Hãy lòng chào lăng ngày này chào. Hallelujah. Lord, you are worthy of it all. Hallelujah. You are worthy of it all. Hallelujah. For from you Awete matamata. Awete matamata. Eleo se kalesia matamata le kalesia ke. Amia matamata la TV fale la tua. Sawa bibi ile tua. you are worthy of it all. You are worthy of it all. Amasani bi imone tua. For from you Le pinde le manuia. and to you are all things. You deserve the glory. Sing you are worthy. You are worthy. You are worthy of it all. Hallelujah. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. You are worthy of it all. You are worthy of it all. Yes, Lord. Hallelujah. It's a tell you joy. Worthy of it all. It's a tell you joy. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Listen, let us see all the saints and angels. Hallelujah. All the saints and angels Samata uma maangelu ole apaia ole au kerisiano mea umalava e fai marava alanga ile tua so taulanga le tua so fai na taulanga baba la sia le vai sofo of God and sing. Worthy of sing it hallelujah. you are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Sing it again. You are worthy. You are worthy of it all. Worthy of it all. Yes, Lord. You are worthy of it all. For from you are all things. For from you are all things, and to you are all things. Oh my angelu. Oh my apaia. Iko atu. Eu foi angelu. Olo foi. Awa paia. Fai bigina uma tamata uma ile tua. Toi pensei. Angelu male apaia. Ele foi até ele tua tu. Deixa tu saber o fio. Hey.
Patupatia yolima. Tubadashia wao. Abetaulanga patupati. Hallelujah. Ebi aina tua. Nene tua so. Hallelujah. Emtatawia teo elima. Shino shino moe. Emtatawia oe. Yoko oko oe. Samaule lagi. Hallelujah. Praise you, Jesus. Hallelujah.
pepese Maamanu ile sini sini ese Etantawi ya te ole gidi Olosu papa anegine Hallelujah, El Shaddai. Oh, Alofa lava oe. Oh, bauta leleleo Israel. Elevo tu le boe, elevo boe la
Lion Remain. of Judah. Stay still in the presence of the Lord this morning. You Hallelujah. I want you to tell them, "I'm a Samuel, I'm a Samuel." You're the Lion of Judah. Macho wo mai, leo ngai macho. Ole ai tangata. Abel fa amua ila of. Sing you're the Lion of Judah. Judah. Hello. Suma wia te oe le inga le whamanu maloto lo ainga I le nei tae au. Mantua le alu lau tala le nei a Samoa ua tunu I le nei tae au alu ma le afi. Alu ma le mana ta lepe ngā ruenga whaasala veia le olo o le anga. Satani e le ai so wabanoa. Wa manu malo le le ono le itu ainga o iuta o lo mato manu malo lea. Tangata kale Mario suafa ia Yesu Keriso. O ia ole ali ole ola ole alo ole atua soifa. Talo nei taia o famanuia. Yanga I mai olo wainga o istaso ia I se. Totu ngā I lona mafau maleloto. Ngato mo lona mato wa atu le malanga le maliu male oti tono mato ainga o ole atua o famaisenga. Le atua oe o mawhanawhana. Manama mai, lo lou mai, lo langi, mai whamanuia mai I lau whanau. Mātou mana tua fōi I le kalesia le lingi na I o mātou le kalesia mantua matiu masina I New Zealand. Anga le atu ia matiu masina, le whapeanga I whio matiu mamai o peo mātou wa ai atu. Whamanuia lo mātou toma, anga le leilo antino, mawus malosi. Mato mantua foi lumana I masanati malangalo I New Zealand I ia le lifa manuia mo I la oa. Mantua foi le ia o na New Zealand mato mantua foi nei taia o le ia America, hallelujah, Australia, Hawaii, el ngata foi le tapo inga sio mato toma I tutuila. Ia ile anga le lei o la o fio mo le pa ia o elo mato toma me. O mo le nei aso mo le nei taia. Matou lafo I atu e lunga upenga te whailangi whamanuia I so se au nanga hallelujah o Whale TV ese o momoli ai lau sabari I le itu ma le itu hallelujah alanga ina lo manu malo matou mana tu atu no ese pe na matou tilo I lunga upenga te whailangi no lato fo I atu oe malo matou go mai fantasi I ate oe matou mala au ia au whamanuianga Indonesia. Hallelujah, le ngata lea Pakistan, China, Korea. Ba enga te tele o le lalo langi mātou I loa lele ia o lo a ao la vea I malo a ao whasoa, malo a ao taita I malo a ao e matautia. O ia I le whaao la tanga, mātou wala au I la wafio. E manu malo pele suafa o Yesu Keriso. Tatou malau fio se wasia malunei ia ufamneanga ele pa ia la wafio. Mato mantua si o mato tina yatoa I marfanau I savai yang le yato a fasanga e molto eva yaso
o le maftanga ma le tamao le ainga ilunga le funga ele haleluia o apolo kalame uma fuafuaina mo le vaiaso fou mo le nei vaiaso matou wala au ia le manuia o lau o fio le tuita apeino le ainga ma le anga mai le tafa ma le itu o le lalangi haleluia ona la uvala au pa ia lo wanga le tatou ma lau o fio ile nei tai au haleluia le au talavou fa manuia mea umalama ta penanga fo ela utolo tama mo le afia nane ia fia o lato polo kalamia fatasi haleluia mo lato uso mo to fa fine ile itu ma le itu utolo silisili ona mo wela to le loto le fe alofani fo ile vi inga ia te o abele pati vi ia le atua hallelujah praise God ia fa team fa Alofa selimo out of tafa na ia la mai le ele Ia lele I fatalofa ia te ole suafa malu lo loto o lau tele maualunga lo tato wali I o Yesu geriso I le neta. Our God is good. All the time. Leile atua. Ia whaatai le atua whaina e maua maili nei tu aso mal nei tu la fia. Ia lele I fatalofa ina I o tato wainga asi ai tato le neta au. Anga le leile alii. Praise God. Avel pate vi ia le atua. Party. Ya, familia le tua ya te ol nei tai au. Hallelujah. Tato yel fatalofa upenga te failangi. Good afternoon, good morning, good evening. Hallelujah. Wherever around the world that you're watching our program. Hallelujah. Our service this morning. Ya familia tu le tua ya te oi le tafa malei tu le lalolangi. O mafai ona e maua mai ai tato upolo kalame familia tu le tua. I lauvi inga le tai au pe au talanoanga le tai vi inga ele ai sau me tele avestu pe le atua hallelujah ato inga taulanga o tato fai taulanga ai me ai vai inu whatever hallelujah praise God o mea uma o mea le atua fai mai o fese me to te au mai o te ai hallelujah o mea uma o manu tata ai le mau o lunga o le toafa o lunga o maunga o le sami hallelujah o le lau ele o mea uma le malosi o le fita o mea uma le atua. O mea uma e tō mai no loto all belongs to God. Hallelujah. Sili le au farsaio. Hallelujah. E tatauna aves taulanga ia kai Sara. O mai manolato loto e taun fai e mai lei e su trap. Hallelujah. Yesu yo lato langona mo lato nato fo mai lebe abesta ulanga ia kai Sara. Mai kai Sara ia Yesu ia se au maina se o wava ia tau langa na maina lato tangata watu ia se leni. Pe tu Yesu o le ata o ai le se leni le mo le ata kai Sara. Avela me kai Sara ia kai Sara. All belongs to God for Caesar. All belongs to Caesar. Whatever that you draw from your heart, that belongs to God. O mea uma tatou te au mai o tatou loto. Ia po o mea ai, po o mea inu. Hallelujah. O ani mea ni au tau blanga e whaire. Wala, so kako. I ia leli, ia o tau blanga nai fia i le atua. Tau blanga nai oli elfina ngalo le atua. E vi ia il suafa o le atua. O mea mai le atua e tro mai lo. O kele lia mo le o kau se senga le o ka makare. Le whainga ia au. Wa kele ia aua. Kele e for kes power. Fatua i fo. Ai le ia se fatua le kes power. Ala wale kes power. Le se vai kes power. Fa mol le semene cho tiro ia tina te ufarsa to wa ailo waila lo se fulu ia le siaki kes power. Wale angale o mai a to tato o mai le pel moli ala e o ia vi ele tu e fa mo o to e pel moli ai o la o el kes power o el power mai le tua ia vi al pati le tua si ati tato kes power e tato malo e asi ai tato le tami pel for sa ia le li praise God selman ia pe ai lo me ave ile tua e selman ia me a fatalo vato e fu Alofa il tato mai ata e fu ila lo Hastings ia po e alu lotu po e moe po faisa u
Saumulu au ia whaatalofa atu atu oile uso au auna vi ia le li i whaatalofa atu tamau le kalesia. Ia vi ia le li i talofo isina a o ia matiu i lunga o tō whanga. Hallelujah. E mai o whianga i matiu, mātou te manatua o lua ma le lua asia singa i New Zealand, whamuni atu le atua. Whamuni asi o tātou tina i alo le a toa i tonu o praise God, o le nuu lea o le tua tane o e whalingo le nuu. Fatu valu, vi ia le li, anga le atu le atua, mpa i atu le atua. Amen, praise God, abel pati e vi ia le atua. Ia, fatalo fatu i tato wainga, ele ngata whailea, ia o alon whanau wale tina ia so se tonu o water views. Hallelujah, praise God, ile tu isifo o Aukilani, Auckland West Auckland, hallelujah. Ia, talofa, tamo lazan, hello, tamo, yo, ita miti sama to wa onga uso yo so se. Fasami ma fa'alanu, ela itila ia tea, praise God. Ia le li ia le ngalei o le tua fatalofa fo ise so se le kale stalo wala usunga masanga la usunga le ti akono po la usunga fo ia le tala au ia vi ia le li praise God tele tofi e fasanga ma oi hallelujah ia fatalofa tu ia o le uso au e ia vi ia le tua abel pati vi ia le tua. God is good all the time. Ia fatalofa toil tatou tama fai au mo tatou tama ya bishop. Hallelujah. Ati malatama Elia abel pati vi ia le tua fatalofa tama au tatou il nei taiao. Hallelujah. E palasina i wanga ya matou o te loina o levana e fatali mai mo matou. Ia vi ia le li o lo manuia le kalesia manuia folto ina feiloa ile talatu ana po malto ina o lo manuia le to ina vi ia le li praise God. Hallelujah. Ia ile anga le o le atua ia ilo mai mautino le afiafia na nei tua I fai au sanguisi. Hallelujah. Tu se ia sau ole lau pusa sanguisi kai lua kai kolu pusa sanguisi. Hallelujah. Praise God. Ile le alo ai va tu mai mai isa le moa ai va tu yo fa le tonu mai o yo e awalo va atu alu solo ele ma onga abel pati vi ia le atua. Ai Tunoa fo ile ai sa pe fai sau apapangi o ke sau le apapangi va ngar se fulu pangi fa fenga ma onga ka ngapang allo a sau mangia apapangi mangia apapangi se fulu ia ali ia abel pati vi ia le atua fai melelei fai taulanga ile atua pe on tato fa longa o le fai taulanga ile atua all from your heart, that's all from your heart. Hallelujah. Mea umma ta pena I loto. Hallelujah. Vi ia le li. Praise God. Ia ile anga le leo le atua ia le pa le atua ia ta penanga ia o te lole la ta pena fo ia uta ulu tato tipo koko ia poni ia vi ia le li. Praise God. Ia ta pena in tato fain koko e ingai e kalesia ia le li. Ia to mat fo ina fai yes fo ita akili anke le mea vi ia le li. O te fia tala noa il na le te whaalonga le pese le tala noa ai ia le pokalame le au tala bo o niko temo. Abel pate vi ia le li. La asuane la lau tuspa ia kololia kengele o la mia bukau se oria kololia. Praise God. Salua moyang po makololia ari. Ia le. Praise God. Ia fai tau maile mat fai upo mua mal fai upo lua le tusia. Le lei lau whaalongo. Praise God. Nar fai upo ana e lua. Tala noa mai fai tau mai ia kengele o tolamea. O le tasitanga tau lo le au farsayu. O neko te molo na ingoa, o le tasi lea fai pule o iutaia. Wa aluane o ia Yesu I le po, ua fai mai a te ia, rapie, ua matau I loa o le awao wa maliu mai le atua, a wa ele ma fai e se tasi, o na fai o ia fai longa e te faia, ana le ia te ia le atua.
Praise God. Le la fai tau tu fai upule ina ia il. Mai le tu sia kenese ilon ta upue. Sfuluma le lima fai upula le sultor fa pea. Ona feta lai mai lea o ia. Ia apero amo. Ia eiloa le lei e au mau lau whanau i le nuu ese. Au mau i le nuu ese. Lua e nofo polonga fo i lātou ia te i lātou. Tolu e whati ngā ina fo i lātou e i lātou. Wha o tau sanga e whanga lau. Vi ia le li. Amene. Amene. Ta ofi le oa lilo o le atua, ta ofi manuia o le atua, ta ofi le oa ma le tamau a inga o le atua le o tau mai. Ta ofi, whali tangata na iau taftafa, ta ofi le oa o le atua. Ta ofi le oa o le atua. Ta ofi le tamau a inga o le atua. Wana whaailoa mai ana au auna. I ia lea li. Taimi lea lea ua manao apero amo I se atali. Wa tala noa ma le atua o le whaamatanga anu tau pa sulima tātou tala no so'o. Whamai le atua. O a ua lou atua apero amo. O a ua lou talita. Shield. Hallelujah. O lou talita so se mea la ke aluai. E ke le la ve se mea. So se taimi e talita o e mai le atua. E te le a whaina I se mea. Amene. E malu pui puia o I se mea uru fafo ma le uru fale. I tu tau matau ma le I tu tau wanga male. Hallelujah. O lai a te oe le wha malu malunga o laula au malo uto oto e wha mawhana whana inai o tau. Pei o le tala le whai salam o laula au malo uto oto o e wha mawhana whana inai a. O le oa ma le tamau a inga o le atua le wa matanta uia apero amo. O au o lou talita. O lou oa e matuate le lava. Praise God. Amene. E te le mativa. Te tamau a inga ia osolo apero amo. Fe a ave e ngā mau oa e le isau whangau. O fe mana ia a. Lefo e lau fasili apera mo fe ave e ngā mau mea le isau whanau. O le mana onga ia e tau fia le oa o le atua ua au mai mo oe. Whasoa mai, whasoa atu, whasoa ane. E leila u whaalongo avel pati e vi e le atua mai. Si mea le a whailor tato por kalame a warto e tala noa. Ngai alako i ukaringa I kala au ali ia I o le team a. Aua o leo kangaka ia pengi leo ngi whawhawhinge le leo kekele. Ia pā vale, praise God, whamole. Aua kalangoa a. Ako kalangoa ole, ai ole kako poko la sitting room la ke lo kalangoa. La se me lo fia kalangoa I mei lango mangi mei sai pipi ia vi ia le li. Fai so ke le menga o lo kalangoa. I ia le li. O lo oa e matuatele. O lo taimina fa atua ile atua ia apero amo. Ele whanau, ele o sau whanau, o le tamaititi nā, whamai ia le atua, ia apero amo, ea, whamai apero amo I le atua, ea e whai ia Eli Salama, mo usuli e ave ia, malea, e whanau mai lo tino, e whanau mai a te oia, e loa ia e mautinoa, e te le au mai ai se tasi whaamanu yanga o le oa lea marita mau ainga, e tupu mai a te oi, to tonu I a te oi. Lea tātou whaalongolongo I whai upu, lea tātou whaitau mai e, lea no whaitau watua, praise God, hallelujah. Ia, lea walu tala Abraham, la se whailonga o te iloa ai. Na whaile lea tua le whailonga nai whase ele povi lea tala noi Elia I talwai. A lea ua utoa elu watu ai I, hallelujah, praise God, I whai upu lea sumaritolu, ia e loa le lei e au mau lau whanau le nuk ese. O le ata nau nuk ese. Amene. Lea na wa ai ai manu ia na fasi. O le povi, o le oti, o le mamoe a. Lea na bete tailua. Ai tati tia.
ai savali ai ai tatuli Abraham tuli Abraham ila wau chilo au o le ata le nau oe haleluia tuli Abraham se ia o ina ngoto le lase yo ina oti o lo tatou tulia pe anganga fa sala veina o mai lunga o mea na osi e tau langa o le taimi te fai tau langa i le toto ta mai mamo e tau ma fai mai le anganga le anga na te whaatama ia oe na te whaaleanga ina oe a le ala o mele fai tuli ese chase hallelujah tuli ese hallelujah ina ia awana inofo il melea o le mena na fai atu Abraham savali mai ile le moli to Tunoa o le ata o le mamalu o le atu o savali mai le atu i tonu praise God hallelujah so fai tau atu pel me le fai tau atu wo fo ina ngoto o le la fulu fitu wa pou uli fa auto foi o le onga umu wa lua e ai le asu male la mepa wa mu maui le vao mea sa vai lua ina e fitu mea ia povi mamoe oki hello ma mea lua manu ele fasia tu fatasi a manu ye lua ulunga mantangi male lupe amene hallelujah tu tasele talepea praise God I am the ialeli pena e baba ai tusia faalinga le mata upmuamua la esa wai le tala o le tusi na ave ia Ioane ile motu i patamo na tusi Ioane mai patamo na mai ia Ioane le ekalesia e fitu ma le angelo le ekalesia ma fetu e fitu amene la savali mai totonu o le ata o keriso e savali tonu o le ekalesia fa pena o le savali keriso i totonu i le mamalu ma le paia i totonu ia te oi tonu ia te au o i lato uma o e fatu atua e ola pea avel pati e vi ia le atua isi mele wangalo atu mana tua fesili mai nei te ue se me e fia fesili e ale o te latua i le atua amene ele leile atua i taimi uma ia iloa au mau lau whanau le nu ese o le ata o le iloa o tātou te tupunga mai nu ese e ke le ola eloa o le kampa ia longa o langa e ke le ola eloa ke sianga o lolo o langa e amata ana o mailo amata mailo o langa e po ua lo o langa o le aka o nu ese le kako ke ola ai ola le tino o le ata o le tino o le ata o nu ese amen so stangata e ola faletino la e ola me fangu ese ale mana onga yo tato so atu se yo tato mawale o atele le fa be ile atua ya e loa e no fola fa na ule nu ese ola matanga o lo langa tato te ola mal nu ese se ilunga lo lima pe fs silimai fata Alofa faltua haleluya ya ile sa o Alofa pe o fa kalo fa me ngole fi fa kalo fa kalo maka ele umale me fai kala praise God ni fata Alofa faltua ya mo fai fi au bi aleli ya anga leifo ele atua ile fata nga fanga ngase ole ingol po haleluya ol falma yang le atu le atua ya ilo le ya maula fana ule nu ese no nofo polonga fo ila to ya te ila to fa polonga oi fa polonga le nganga satani mana au na te nofo polonga ai ke le ngof polonga iso uso poso tato tele tau male tangata tau peono tu sia Efeso haleluya tato tele tau mo tato uso haleluya a o nganga leanga fai pule o pongi sa o li o le pongi sa po uli haleluya ia le ali tang mena le tato te tau nei na fa polonga oi e ala fa polonga oi na yalu e lo mafu fo ma fia te alu e ma la fa la talata ia mafu anga na ina polonga praise God hallelujah ya un maulau fa na ule no ese nofo polonga fo ila to ia te ila to e fatinga ina wa vai le me o ya ke oi ke makua e vai le ata ole nu sano nofo ai kupito lea o le ata le ole nu ina ua ono nofo ai kupito fa tau nu confirm le upua le atua ya Abraham e no nofo lau whanau le nu ese lo wainga o le amatanga o lo wolanga e te maua mea fou te maua le o le atua sa mo oi mai nu ese
Te sauma oe le polonga na e polonga i le tino. Te sauma oe mai mea sa e polonga i lo ainga. Hallelujah. O a mea sa e polonga tau singa o mātua, tau stama, tau stina, feoki aku aia. Lale walo mai whaamangianga ia ke oe. Alo, awelau pātia vi ia le atua. Whailau whanau, whailea mea, o le tino. Hallelujah. Lele uanga i mai whaamangianga ia te oe. Nofo polonga le nui tono ai kupito. Hallelujah. O le ata leo oe mau a o tatou iai le lalangi. E le whapete whanau e lo, te whanau e lo, whai whiau te whanau e lo, tatou tāma lei. Tātou te tau ma whai mai. Tātou te o mai whamai e whati ngā ina i tātou. E ai kero ki ngā ina. Whai sau kala kākangai o ka whasa o are upua le atua. Whaamaoni are upua le atua. Ia e loa, auanganga e ka whai ia ukala, ia e loa le me whaamaoni o le atua sole. Wo vai lo uso. Wo vai lo kua finge. Wo vai lo kua oi. Wo vai ka ngakang e solo ka vai lo ka pau ka ngakang e halo. Ai fa mai Paulo a o mato popo nga mama sangia ma le vave ma vai. O he e ka fa alongo mai su ela tu sila mia. Praise God. Hallelujah. Su ela tu si mo lual kon nito. Ta upo fa. Fai upo es furuono sul fitu. O le mea lea mātou te le whawaiwai ai, a wā e ui lava ina tau au, ina umalo mātou tangata i Fa leo kele lau Mike. Fa leo kele ele Mike le fai ka working lea. Ia. O le mea lea mātou te le whawaiwai ai, a wā e ui lava ina tau au, ina umalo mātou tangata i Le tau tala Paulo i ti ngā ma whainga tā, whalongonongo o i ki ngā ngai o i lo wainga. Ngai o kafkafa lau ngā luenga. Hallelujah, mea umo e whainga luenga ma i ki ngā ngai ai. Ia sau. Ua whaafowina le i tutonu i le aso Ue ma le whaalongor aso. kakala i kokong. Ue ver kakala i kokong. O le nganga pa ia, malosi. Amata malosi. O ngā tutonu e malosi. E ua e amea umor kausanga e mea umor le aso. A la e malosi ya. La e malosi ya. Hello? Amata malosi whaai u malosi. Ia sau oe? A wālo mātou puapua ngā ma masangia ma le vave E mawai. kau whalongo. A wā o mātou puapua ngā mā masangia ma le vave mawai. Le tanua polo i a konito. A walu esak ma le menga sasa i fo e Filipi. O le amo le ulu. Sasa avaku loka lima. Hallelujah. Tato lor talo i a sila ma polo. Tono Filipi. Le ngaka i le o le angu. Hallelujah. Teipe ikonia. Hallelujah. Lusa o nu e tele sa. Anga ima yei Paulo. Hallelujah. Ele misi ale nu umale fasi. Ele misi ale nu umale sawanga. Aya ai famai Paulo o mato pua nga. Woo! Mama sangia male vave mavai. Umak nga sasa. Wa umak fo nga kalang fai mai. Yala walu laki au kwepi o mai yaki orka ka sa fa yo kala. Hallo? Kan ik komen? Ze fainga hoor. Aqui ave. Hallo sis. Hallo gaan. Hallo. Amanhã co. Hallo asa fa yo kala. Asa ele pelo o ele que foi a kala foi hallo. Abel pati vi ele atua. Abel pati vi ele atua. Praise God. Hallelujah. Mama sangia malvam. A o leito tonu, se koe sauar mea ngā mia. Whaalonga o tangata leito tonu, o lea nganga pa i, o tangata lilo leito tonu, o lou fatu, o lou loto, lai ngā yoima i lea nganga pa i sau oe. Ua whaafowina le i tutonu i le aso ma le aso. Whaafowina. I le aso, ma le aso. Whaalonga lan whaspulu fiku. A wālo mātou puapua ngā ma masangia ma le vave mawai, e tupu mai ei mo i mātou le manuia ma mawha e Oe matua whaalonga i sisiri manguia isi. kupu mai. O lou wa, o lou ono sai. O le oa le ngā, le ntatou whaalonga ai. Ai au tau o ese male nu, estou tau o ese male oa. Vai ngā sasa, vai ngā polonga Paulo, vai ngā mafatia Paulo. Aia, ai whamai. A o matou puapua ngā mamasangi, a lo whaatali mo i matou lea. Le ma mafa o whaamanuianga. Whaalonga le tala tamalo ala aoti. Nā tusi mali tusi ia elona atali. Wa au tau le tau alelei, Timoteo.
Wai u ia te au le tausini onga. Ua te wina moa u le pale o le a. Ia whaalonga whea ku le pale au so mai pale o le ola. Vai le fasti se. Hello? Ko whaalonga o ko pale a revival le alungi mai. Nana fo ia tua oso mai marka malo pale o le ola. Praise God. Hallelujah. Wa te wina moa u le pale o le alungi o tonu. Ola ma e loa le pale te pale ai. Lau kalang fai lo matua le mato ai ngale uso hana ma lua fulu. Ino le amato ua mai. Fai lau tala i ele keilo porto e ola porto e oti. Tala nalo na to lua na fai ate ia ele ita ua mali tala na awalava tala na fai fo ele to ina le ua mali nei le basa ingo fo le melang of mai fo. Le ko fa lo ka malo. Hallelujah. Ai ka malo. So pe ele ia se si o ko vivi fa pe nga por ko ingale umali wa. Ia vel pati mo vai. Mai vai ia elon to lua. Le asoana na oti ai o le pola e siva mai fai mai asia pia. Alu asia pia ke mia. Alu asia pia. Mai lan no wale ka ko la fa penga. Hello? Ale wo fa tu le asona pola el tala no fa tu le wali fa mai sole mo fia fa vai mai fo ia u kala. Io ke fa ko la wali le o ule la. O fa vai u kala. Io vi ele tu poto e ola, poto e oti. Tala na fa el to ina le lon to lua. Oka. La no fo malon to lua fia mo oli. Alu ai ngai sa i poru. Alu ai so se me hale fia i lo langa ngaka sau ngei fa pena. Mo i lo lon taimi. Poto e ola, poto e oti. Ai awal fa lo au. I bala ka so fa ko fa fo puka. Hello? E fa longo ku no, fa longo la aoki. Io e fa longo singei aka mai mea a. Ala aoki oka le nguku la ko via. Male io e pa oinga. Vi ele atua so watu il tato. Hallelujah, mata upu, praise God. E no fo polonga fo i la tou ila ya te ila tou le. Ia e loa e au maula u whanau i le nu ese. O whainga lea le lalolangi le kako ke iai kako ke ngofo ai. E polonga foi i la tou ia te i la tou. E whatinga ina foi i la tou ia te i la tou tau sanga e whase lau. Lai tala noa anga i mai le senturi mua. Tasi le ase tau sanga. Lua se lau tau sanga umale lolo. Sa wai le siafe tau sanga le wa mai no fo inga tupu. O mai te mina whanau Yesu. Aya. Fa fe tau sanga aya ai ba ai loa le fio mai ole le fio mai o keriso amen e uina ye tinga o faintai o mai terminei a wa esa oloto a wa o sa oloto o ole tupu o ole o staulanga ole tupulanga mo filifilia o tau mo pe telung ta mo fa yu pueiva hello mo pe telung ta mo fa yu pueiva ole tupulanga ua filifilia o tau. Chosen people of God. Ia wa ele iong fai kau mai a. Se fale a fai kau lo fale o ke le lunga wa le ke lo ka umale ka se ka le fai kau ia sauloa. A o tau ole tupulanga ua filifilia o tau o tupu maosi taulanga ole o tupu maosi taulanga. Amene. Te ilo tangata yo ileli, tangata o si taulanga, tangata fai taulanga, ole ainga ole atua o tatou, ole no fai taulanga, ole e kale sia fai taulanga, fato a ele fai taulanga, ona ese ele atua le tapua iai. Abele pate evi ia le atua. Ta ofi le o atele o le atua. Ta ofi manuia o le atua. Hallelujah. Si umana fai bule o la kuia niko temo. Praise God. Ote ia saulo i ona tua mai. Ole nu foi la tau te nofo polonga ai. Tau tala e kupito. Kau kala le ki Apollo. Amene tau tala le tino. Ole nu foi la tau te nofo polonga ai. O te whaasala ina. E te le whaasala e le atua. O ai tangata le te nofo polonga ai. O ai tangata lai fai meleanga i ato e fai me whapolonga e le atua.
Whaatinga ina e le atua. E tau e le atua e ke le kauia. O te pole fua whai pēla wā mio lei. Do a good things. Hallelujah. Whai mea le lei e vi i ai le atua. A o le nuu whai le teime o Yesu Keriso. Lo wainga le fio mai o Keriso. O a mea na whai e tangata ia Keriso. O le wha se lau tausanga wa uma. E tu lai mai lo Keriso. Wha afe tausanga. O le atal na o le wha se lau tausanga le na nono fo le nui ai kupito. A ma mai tausanga e wha se lau whai mai lo Josefa. Hallelujah. E asi mai le atua ia te autou. Mata upo e lima sfuru fai upo e lua sumar wha. Hallelujah. Ke nese. Lima sfuru. Praise God. Hallelujah. E asi mai le atua ia te o tele me asi mai o le atua. Asi mai le atua, asi mai le atua i lungmai. Hallelujah. E asi mai le atua ia te o ia i popoanga. Le a foi se misa o ia o e marto lua e asi mai le atua ia o. Le a foi se vai inga o ia o e malo a inga e asi mai le atua. Hallelujah. E ese asi nga le atua. Taimina asi mai ia le atua. Hallelujah i tina ia Maria. Nasi asimai ana whaamanuianga. A wa asi mai le atua i lana au auna. Wa whaamaualunga ina lana au auna whawhine. Hallelujah. Asi mai le atua. Praise God. Wa asi nga uma le atua. Praise God. E whaamanuia mai e le atua. Praise God. Hallelujah. For mai tala ne mi a Jeremia a o inasi a uma tausanga e fitu se fulu. O na asi mai le o le atua i lona nuu. Ma ave e seina lona nu. Ia outou i loa manatu o manatua ia te outou te manatu ia outou manuia. Ai le ina ia outou mala ia. Ave le pati e vi ia le atua. O le oa lea male tamao a inga o le atua. Praise God. Hallelujah. Le la ia le upu muli ale o te manao. Le fia whaonga. Ina ia tele sau whaalonga. Muli ane. La tou te o mai ai male o loa tele. Te lor tangata uma vale valeo tangata ele aia se tangata nalu ese ma ai kupito. A tangata Tunoa ia na feta la ia ile atua. Tou ke nofo polonga. E fatinga ina o tou aoa. O ke fasala ile nuna. E fasala ile atua o iei fasalanga o satani o seoli. Malele bafi. Hallelujah. O tangata uma fo e fai meleanga le tangata ele tangata. Fasala ia ile atua, ave lau pate vi ia le atua. Hallelujah, praise God. Ai a fai tau te o ese male o a tele. Amene. Po le ale o sa tatou sa va aile nu i va venga o le atua. Sa va aile nu i le matau tia o le atua. Sama aile nu i va venga o le atua. Hallelujah. I mana na o ia ai kupito. Aya. Na whasao ina Israel. Me uma na tai mai le vau. Aya. Ele o saua se Israel uma se oa. O a mui. O a fai tala i le atua. Fai tala ia mose matau fasioti mose. A ele o mose lai fai i le atua. O te popole for tangata e facilitino, ti ngā ina tino, aia a olo wanganga e le mawhaina pai ai. O ani me mawhatia ai lo tino e leo fasiotia, oi pe lako kipi lo ua, hallelujah. Ai a o ina tango pe ia like kinga o ianga kala e whai ako, ke wha, e mau aku, oe koe a e oki, sinta mai mea ala e oti, ale o whai ati oe, aua e te whewhel tangata e facilitino. Aia e fefe i le facilitino ma wha umatia lo wanganga avele pati e vi ia le atua ele leile atua i taimi uma le oa lea ta tauna maua e oe tauna maua e au tauna ia te i tātou i taimi uma mai tāpenanga a Iosua makalepo hallelujah na whai mo i la ua kananga na fai mo i la ua le nu o le folafolanga e tafe ai le sua susu ma le meli.
o tangata na whananau le ala le na whaaua le whainga malanga le nu. A o toa lua lea na whai mo i la ua le nu una feta laia i le atua i la na au au Abraham. Mama ai ni ko temo i le tele o taimi le wau se e mai ani ko temo. Ta ofi mai ni ko temo. O le nua i utaia e tele i tu a inga vaenga ese tapua i le atua. Ia e pe ian tato iai. Amene. E iai le Assembly of God. E iai le lotu taiti. E iai le Pentecoso. E iai le ioe. A o nei vaenga uma e tofu a malato e fai ia lato finama. Lo wa inga ele o le lotu. Ele o le lotu e te ola ai. Tasi ale ingoa. Fai mai lau tu spaia. Fartu se ngalwenga mta upo e whalo, fai upo e sfurulua. Fartu se ngalwenga, fai upo e sumalua. Ele ai foi se tasi ua iai le ola. Ele ai lava se isi ngoi lalo le langi wa fo ina mai tangata e mawhai ona fo whaaula ina ai o i tātou. Ele ai a seisi ngoi le lalolangi ma le langi ua foa ina mai ai le ola. The only name that gives you life, only Jesus Christ. Abre pati e vi ia le atua. Tele i tu ai ngaskai li fai loku, i le ame loku, mai loku, e awhara kako loku. Amene. Na fo i o mai tangata mata iai, afia e vi ia le atua. Afia tapu ai, o ka mawalunga le vi inga o le atua. Hallelujah, ele leile atua. Tatou te ai o le tatou te whengalanga le ai mo tatou uso i tatou awane e alu fua fa pe te alu se e alu ke maka le ini mata matanga pe alu te lotu se lotu. Alu e tapu ai. Hallelujah. Alu e tapu ai. Ta ofi mai tala le Abraham ilo Natali o Isaako. Ma vai a mea ona tofo leo le atua ya Abraham losu malua tu se kenese le wala kwai fakalia mfai kawako. Abraham oe amelo wa tali e totas. Alu le maunga moria. Fai mai staulanga ya tau. O e fai taulanga. Amene. Ai o mai fai upuelima watu e Abraham o ana taulelea. Taulelea e tolua o le ata o Yesu Keristo na tuli taulelea e o taumele asini. Amene. Amene. Alela anga yatu Yesu yona popo nga. Praise God. Fatali atu ia inei. A o ma ua maletama mateo i oia. E tapuai. A le tala i o mai o e feitaulanga. A leo o mai e o e tapuai. Sau e tapuai i le suafa o Yesu Keristo. Tele i tu ai ngā whai ngā taulanga e feitaulanga i tangata i le atua. Ai sau e tapuai e tasi le ingoa e te tapuai ai. Tapuai i le suafa o Yesu. A o ma ua maletama. Mateo i o e tapuai. We are to worship over there. Hallelujah, but you are waiting here. Hallelujah. Fatali atu i nei. Vi ia le li. Taimea te tapuai ai le atu. Le man kako whalong fo ia elia. Le fo ke man kua. Hallelujah. Satala nohai elia le mele. O lo wola tapuai ma le ola. Faitaulanga. Amene. Ese ar pese e mal pese o lar ko inga mera ke ai ola le taimi wa e tapua ia ile atua. Give God the glory. Mai lau tau tala tu lama o e la tu e off o tu ai lo tangata. Hallelujah ma e tala noi me na fai ai lo ai ngai fai ai lo fanau fai le gala nga tupe i totono lo ai o me te fa fetai ma e vivi i fa manu. Hallelujah. Praise God. Ma foi na tangi le tangata. Amen. Amene. Ele leile atua. I taimi uma. O ila ile vaenga leo le fono a Santerini. E tele i tu ainga ese iai. E iai satu kaio. O vaenga malo losi aia. Male au farsaio. E iai le au tusi upu. E iai mais tangata fo ia nei hallelujah taus ele. I tu ainga tangata e o taulanga. Fai taulanga sili. Hallelujah. E ilo ai il melele ngi sale vi oi ai. Hello? Hello?
Praise God. Let the follow out ngal wenga yan fayel au salevi. Amen. Amen. Ale wa esel taunga wa tauma ya yo lato ta fa ingoa ya tangata o lato ingoa. Amen. Amen. Ya pe va tato lo telefo ia sa amata malo tu la mosa. Lota iti. Lotu la mosa. Ya fa la putonga ale atua sa fa putonga ale atua si Congregational Christian Church in Samoa fa putonga ale atua fa putonga Cristiano ale atua i Samoa vi ele ali e o fo i se kale maka mai ole loku konga ke le fa alonga sau e fa alonga inga ole loku me ko kisi ka mai hana wa ke o esa loku me kisi wo mawa ko ia ke o loku me kisi o tu me to tisi ia le utato o mai nei vai taimi ia ua olea Meto strong ia na esse eu fui lá le asfiku le asofiku ai pua ama asfiku le ai pua ama asfiku halo ia ole sama las toda o kako vai o fiku ngai vape penale las fitu totasi ia ole as fiku kala au ia papeda e totelea ia eu so se loku le ai se loku ele ni suinga amen lo wainga e que le albe langi se loku que la ko la fa kali mele ku apio ole au lo o mai ngei le au lo ia fa ko ke o mai o kala Yesu ko o kala ko lo wa tala inga lo tu me e fai nei amen le pe alu le fetau i malo to lua posesi o la wo po ise singa i lo kala ingo se lo a we ke la kala ia se fai fi au pe o fa ko fiu ku sa le ya fiu malea ia male pulele la lo ile ku sa le ya fiu male pu a kala ia fiu la kala ia le pu o le me ave kang wai kulo kau ke feo ki ai ke kala ia se kangaka o kala ia se fai feau talai le suafa o Yesu ke riso it is life he is life o ia ole ola na au mai mo oi na au mai mo au mo itato o ilo el tamalo lea e esse ale tamao a inga le tangata lea fa longo fa ipuelu fa itu fa tau mo fa ipuelu tu sia Nicotemo la nalu ya Yesu il po. Ole tangata ole au forsaio. Ole au forsaio la tangata fai tu la fono. Ma wa ele su e kangaka il tu la fono. Hallelujah. Hallelujah. Fai tau mai le mata upe toru fai upe o la o ya fai tau fata si mai ka ko uma ya. Walwane o ia ya Yesu il po o fai mai ya teia. Rapie, o mato i loa o ele a o maliu mai le atua. Awa ele mawhai se tasi o na whai longa e whai. Aie se atua. A sau ia Yesu i le po, te tau. Kako umai pala ai. Awe ki fia koa. Awe ki fia malosi. A sau, kau ki susu ase me ki fia alue va ka malola le a. Kele manga o ngova aya ko ela ko ke musu ke ai su e so time o se time fa pitoa na ta pena e Nicotemo ai sea leanga wai lo le o le na tele iva aya ile lalolangi ale puna wa mato lo awa o wa e faia wa mato wi loa wa na o e wa e faia fa ai longa te tele o mea na o le atua na te mfaina fai leo wa ai Nicotemo a tau mai le alu po tele tangata e whawinga ina le alu le po le alu pala ai e ala ngalu owe ki pala ai a o le pala ai o le kakakale la unga amwhai lea kala a io a whai fu estal whapena a whai fu o laenga tete Nicotemo tatau la ngole meo o yake au le meo o yake oi ke va ai singa kaimi fa ke le va ai se kaimi fa fa pe ko kele en kangaka pe tumu en tangata e te alu e mite tangata pe fa feilua i tangata le ke va ai anga o singa pumo mo nga o sina manoa e te mau ai Yesu. Amen e pe te mau ai tangata le te alue fa feiloa. Hello? Hello? Ele leile atua. Ai mai se la se e alu se avango ale la alu fa feiloa e kangaka le a. Le ke alu ai se avango ale la alu ya tai e ke alu fa pe tai fa pe mau se
se abango e mawai sing a onga fua lo wakali iling wiske a ekele alu masau skai di fa pepe fa ali aku oe ola ke ala ku ya tai ke su awala aku fa mole hapo ke mau aku ingatai halo ma aila o io ol nei tau sanga e alu fa pena ya tai e lo ko ya tai inga halo wa umal kaimi pe a fai o manuia lo watali ya le university ale ka usu ese pili yo a fai foi la o le wa fa lo mai so le ya o kanga yo ale no foi il tanga te fa so tai mai e se un pongo lo le sa le loku haleluya ya le wa misia ku nga manguia aku ma o ingi si manguia halo e alu le papele tele fa tele alu wat ele tumu e ale alu ni ko te monalu o le tangata pongi sa pe o oe martao ya Yesu tate o atu ya Yesu o ta o tangata pongi sa tate mo mia le faola tanga ya faola mai o le la mepa o le ola e susulu mai ya te oe susulu mai ya te awe te lo atu mea ina o susulu mai haleluya le lale le yo ke riso mo oe le na lo te malo le alfa fiau o le awao ta ula wanga yo le awao o le fai tu la fono o le fai pule o fala mo le mawalunga ka malo ai ala na sa ilinga ya Yesu walwane o ia ya Yesu ile po haleluya o lona mana onga maua sina awala fia maua se fesoasoani aisia wa nau o le loto nau ile o le atua o io tangata o le atua aina tele o maua le o le so se meta o tala tamalo le kamo ele kanga kasapili na tango atu ulima il palapala ku aku imaka pupula mail tawaso o ai le ngungu haleluya na fa mawa le pulu le awai ave akunga ukaukala mai halo o ai tu ai nga yo ina nga yo ya Yesu ele ave sea ile mata o Nicodemo ole o male tamao a inga ole atua e na ole atua e fatino a fa long fo ile le fai ngortala praise God wa o moi mai te fai tau tusi po wala ko wa luane o ia ya Yesu o fai mai ya te ia rapi o tau ilo o elea o maliu mai a wa ele fai se tasi o na fai o ia fai longa e te fai ana ia te ia le atua praise God le a o le a maliu mai le atua ele ma fainga fai e se mea fa pea i lona olanga la me wa ma fai ai mo fai fa malolonga i lau ka mai le ali suafa o Yesu Keriso wata au mai ale o amale ta mau ai no wa eno foi mal fa malolonga ai a fai ngai ma ya lau ka ma kafe le spe ia e kafe foi lo spe hello o ia tangata spe tafe o ia tangata nganga va kula o ka mai ki lo ile mai aya tu ia yo li mai lunga a fa ko so le kale si a mama ko ka ko ke ma vai fi o ko fai fi au priest kings and high priest of the kingdom of heaven o tato o le o staulanga o filifilia ele atua o tupu ma o staulanga o le no pa ia o le atua amen claim le upu tautala ia ile taltonu ma le man le sa tamalo le e na o le lava mai le atua ngake mafainga fai mea ile la tou le taltonu e sa o le fo ka ko longi o lo tato wo ia Yesu o mafai on tato fatino ina ia mea amen kai tau mai a lamia le mata upana e fartusia angal ngala wa apostolo ia fai tau mal fai pasutol Ua vaaila tau i le whaamalosi o Petero ma Ioane, ma ua i loa o tangata ele ia o auina i la ua ma le vale lea, ua la tau o foai. Koe whalonga mai, ua vaaila ua i le whaamalolosi, i la tau i le whaamalolosi. Oai, o Petero ma Ioane.
ai na lato lo le muli ngai mo mia wa ai lato le fa malo so Peteru ma Ioane ma ua iloe tangata ele ia o ina ila ua ma le vale oka ngi me ka uia ke oe ke le fia kalia ia ko inga kala fai fa le ka ko kala ai me ngai poka ele ma ka ngaka fai fa le io e ke musu ke le ke maulalo falongo ma ua iloa o tangata ele ia o ina ila ua se au mai le upu ke fia ai tai mai le upu fai mau vai ingu o le lea o inga o em ka o ka vale ai mai so ke fa malolo le mai ya e o ilo ko lu ke fa malolo po le alfia al wange ilunga lo ko lu o fia pusa ke lunga pa pe ngai ski ngai fa ila ko lu he malolo ale o le kama amene se popo nga pe fa o me ngale fa lo ko lu ya o ia fai manga ia o ko sa la fa komu le nga la sau nga o male o fo ya o ilo o me nga fa ya hello va me nga fa fria oi al me la fa la tali ia kawa ya le fascalo le mangava ia mu ia fa penga ai fa pena fa le tala io praise God tangata ba lea malelea o ina wa lato wofo ai vai kala le fai mai wa lato wofo ale la o va lea malelea o ina ai ofo le moto tangata ua ofo le au wosi taulanga ma au fai taulanga ua ofo ua lato I lofo I o ila ua sa lato fewa I ma Yesu vai so se kai me ke kau o veinga Yesu. Whatever time, hallelujah, you carry Jesus with you, hallelujah. It's a savali le mamalu o le atua, o le ilo lima Yesu, hallelujah, ilo le leia e tangata, ele whapea vai mai o muli atu se Yesu ia te oe. A o loa langa ki nganga whai aku ele kara. See you tomorrow. Hello? Blow ia lau kisi. Hallelujah. Au fike kisi kau fe au. Hello? Mai fa penales tang ke le blow ele kisi e kango uo lima. Io ia e fai ale au wala loto maulalo. Ia le tua, ele le tua. Itemi uma. God is good. All the time. Mana ia lo tau fia o le oa mai le atua sa warta malo o Nicodemo ele itele ai se pito amene ai sea fia va ai le oa le apo le anga I mai o le oa le marta mau ainga sa le sa ilinga o le ani tala pe mau tala tangata po ai na fia le tala o ai na fia le aya na alua o ia matau ele ilo ai sisi le alua Nicodemo na o Ioane ale entusiastus o Ioane lentusialtus o Ioane evangelia le atali o septaio le ana ia fa matala mai le alwatu ani ko te molenga o Ioane wa te ia Ioane o le lata o to mata so olea o fea o Yesu eta o to tangata lea a ea o fea o Yesu na te ta o to ai ia le lei ta o to le fata o Yesu amene Taimi umala te popo atua Jesus. I love you. I'm ready to sleep. Bye Jesus. Ioi. E moe loa. Ala wa fisili a Yesu. O ela moe. Di ia le atua. Sele mana ia. Praise God. Ule matamata le TV. Tavatua pala lunga le kafe yo lo faua pe au inga e moe. Hello. Te baba ai tangata matamata TV. Au ina mo moe. A tangata mata telefoni a ola ina momoe e te va ai pala lunga le fawa ke va ai a malama ka le ka foi curioso lango pa peka se meleanga ale fawa amene a wole mata telefoni va ve moe a wole mata meleanga fa vevesi ai o praise God mi ia ali e mo mia lo te wina o le oa ma le tamao a inga o le atua I to tonu ia te oi. Praise God. Hallelujah. O mai le wali ia mai kai
Kali lai. Jay. Hallelujah. O ia le fu wa ngaka siarga kakali le ia le makaukia ingi. Le wo mona o fua ia to tongi na lona pase se malanga le auto la bole alu nei ia ile asomaliu. Na tangata ingo ia mafiti. Io amele faini au fata ita inga ia utama ia pe alu tai mafiti. Praise God. Io o le leba na o mai le lotu ai le iba ai as tangata fa pepe o mafiti. Hallelujah. Avel pate vi ia le atua. Sau ia Yesu fia ba ai le o le atua. Te fai tau mai lan fai upule fangata il tata wai upu fai tau ale fitul tusia. Ioane aron fai pue lima se fulu. Fitu lima se fulu. O ol teimi o tuai tangata na tuli mai ba ai Yesu. A leu a fua mai le talanoa ni ko temo lan talanoa lea. Ia tau talanoa O mai. fai atu ni ko temo ia te i lātou. O ia nā luia te ia i le pō. O le isi fo i o i lātou. Fa sau pe atoa fa mon mole. Pe whasalaina ea se tangata ia lātou tu la whonu. O le i mua i whalongolongo ia te. Ea, to e fa sau. Pe whasalaina ea se tangata ia te i lātou i le tu la whonu. O le i maua whalongolongo ia te ia. Mua i whalongolongo ia te ia. Ma ia i loa ana mea ua whaia. Tasi lea tangata moe. Lunga o telefoni. Na o le wha wā le mea io e wa mangu leanga. A latu silo matu o hana e teu le potu a latu oka nga o lango mumu pengi pile la popoa. Pe whasalaina ea se tangata i la tātou tu la fono. Kala ia arka malo o. Te malo lea o niko temo. O lea ua tumu ia i le oa, ua maua ia le oa ma le tamaua. He received the wealth. He received the treasure of God. Wa ia maua whaamanu yanga le atua. Le oa lea fai mai. Hallelujah. Au tau o ese ma le nu. Es tau tau o ese ma le oa tele. O le mana onga leo le oa le ia e maua i lea taimi ma lea taimi. O le upua le atua i o tato uolanga. Pe whasalaina ea se tangata i la tatou tu la fono. A o le imua i whaalongolongo iai. Ia te ia. Leo o tala noa ina o tala noa o fo ia tu le isa o ina o e tai mai Yesu. Ai fa mai la o sole. Whaalongo le kala la o hori anga o mai. Sole. Ele ai ase kangaka so i fua ge kusa mar kangaka la. Manga kala ele ai se tu si upu no fo la oli fa liu kusi upu ele fa ele pe o ko. Ale fa liu mai ngai kusi upu wa. Ele tau tala fa pese tu si upu e pe ole potor tangata. Leo o tala noi sa ia Nicotemo. Pe fa salaina e se tangata i la tatou tu la fono. Ai le i mua i fa longo ia te ia. Mai loa na mea na fai. E fa pena amo me tauna a pe tu la fono a. Te loa le ina fai ile o tala i lungo tu la fono. A le utala no mai tangata le pe wa mai fo ile report e ubinga tangata le. Na aile aisa na aile mea lele na aile mea mu pe ai fo ia ai fo ia lango make po le hase me wa ai ngaka e fai esta to sa ilinga e aun tato sa ika vai le ika au kusi upu le au farsai le autus ele ngata ile o to ina hallelujah o si taulanga ma fai taulanga oi o langa winga wa e se ia no mai fai kau pe kupu mai se mele le mai Nasareta tupu se mele le mai Galileia e sau se profeta le a matana ai se langa o ilo le o tangata aya sau asi me fa le longa sau wa fai tangata hallelujah e manu anu a tele ai tangata poto ma tangata ta mai sa ili le oa ma ta mau ai ngo le tu lo ai nga tato sa ili le upo le tu o le oa ma ta mau ai nga e fia ola hallelujah o le upo le tu e te lo ai tele ola is fai au e tele ola is e kalesia e tele ola hallelujah iso se ase polo kalame te faia o ta mau ai ngo ai toi e te ola ile upo le tu mai fa tonu folawa o le hallelujah fai mai tala tu spa ya pese se balanga fai tau mai le torsu lima tu sia Isaia torsu man lima fa sul val oi valul foi
Isaia. Ia fo ila. Iai fo ile ala tanu. Maleala ita ua o le ala sa. E leu ia tuaise o leanga. Ai whaia mo ila tau lava. E uina valea se malanga. E le se. Soli. Fai kau vakasi mai ia. Ia. E ai fo ile ala tanu. Maleala. Ita ua fo o le ala. E leu ia tuaise o leanga. Ai whaia mo ila tau lava. E uina valea se malanga. E le se ai lava. Soli. Ke sa vali le ala sa. Sa unia il tupu. Le ala o keriso. Hallelujah. Le ala o ta pena i keriso. Tai le toto le tamai mamoe. O le ala tanu. Pe ma lea se malanga. Po le ala o vai ngalungo fungo fole fali. Po le ala o vai ngal fai sakala o mele fai. Po le ala o vai. E te le o alu i sea. Onga maniani me aina o tau singa oma. Fai taula o tuspai. E le se ai. E te le se. Po le ala malea. E te le se ai. O le ale mea wa e maua mai lea fionga lea tua. E wha manuia lea tua i ate oe. E te le se se ai sea. O lou lea malosi na au mai e lea tua e te ngalue ai. O lou lea fasino manga na au mai e lea tua. E wha manuia ai lea tua. Sa ili le oa ma le tamau a inga mai lea tua. A to wo ese ma le nu ese. Hallelujah. Hallelujah. Tau te o ese ma le oa tele. O le alta tau vai, o le alta tau poli, o le alta tau le ai. Le ua whailoa mai e Isaia. E le se malanga e alu ai. I le ala lea. O le ala. O le upua le atua e whalongolongo ai i le ataimi ma le ataimi. God is good. All the time. All the time. God is good. Ave lau pate vi ia le atua. Tato tu lai whatasil nei tai au. Tatou fai tatou tau tinonga le upo le atua sa tatou whaalongolongo iei pa o leis tatou fisili. Mori le atua le vi inga le whaamanu ma le whaane tangata. Maa whaftai lau upu. Matou ai ma feinu le nei vaenga o le asu. Lou oa ma lou tamau ainga. Pulu nau nau o matou loto. Ina i matou ta ele ma feinu ai. Matou ai o manuia. Ina ia iai pelo wanga lelei. Fatasi malau whanau. Tau tino ilo ngutu au tanga sala. O sawi ate oile nei tai au. Ta mafuta ma oe. Pamangalo mai au le tanga sala. Ona o Yesu. Faftai tamai la upule nei tai au whamanuia le ekalesia. Lau upu fola mo i matou ilo ole oa ma le tamau ainga na e fetala ia apelo amo e o ese lau whanau ma le oa tele. Ole oa lea matou te pulu nau ia ina ia matou no nofo mai matou. Ia matou fia ia lea unoa i lea taimi ma lea taimi. I umea uma i louvi inga ona o Yesu. Avel patevi ia lea tua. God is good. All the time. All the time. God is good. La fortatou taulanga, a isa taulanga ia. Glory, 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 glory. Niko te molu so ile lotu ele malama. Niko te molu so ile lotu ele malama. Fire to be at the oe. I let toy para wele I so far moe. He toy para also wile male manga. Niko te molu so ile lotu ele malama. Sito si ule au fai pule ule au forsa yo. Tolo ya Yesu omomo tangata. Nate fie loina le aleta watu ile ola. Uo fo iva venga maletele ofa ainunga.
tasi ole Alofa I pule ole farisayo lava Tolo ya Yesu o samasa Tiene ole tawa tu ileola Uwa foi va venga male tele o fa ilonga Emoni o te pai atu ia te oe Aele toe pana wele ai sofa moe moe Ia toe pana o to ile vai male anganga Niko te moalu so ile no tele mala malama Emoni o te pai atu ia te oe Aele toe pana wele ai sofa moe moe Ia toe pana o to ile vai male anganga Niko te moalu so ile no tele mala malama Ina lo ainga mai le loto fia fia ma le loto oli oli ia whaamanuia ia te ilato mato wala aureli e tina a o ngalue ia iai lo manuia ma ia iai le pa ia la fio. Iu mea mai lo inga ona o Yesu. Amene ma amene ma amene. Thanks, thanks. We give you thanks for all you have done. I am so blessed. My soul is at rest. Oh Lord, we give you thanks for the time I've time. Yesu fapeta ilo alo fatelema wamanilo wamana yaufana nuya na Yesu fapeta To God be the glory forever and ever. Amen. Ya, ia leli. Ya, lawa tule au talavou, na pia pa tai tasial tatou pol kalame. Ya, ona tatou malolo ai lea, ia leli. Hallelujah. Turn sai mai, lai lo lea au talavou. Sa fai mai le se me fai nei. Ya ai na ole. Pa tai inga le sa fai